Arhente ejongene nophuhliso lolutsha kweli iNYDA inikezela ngenkxaso mali koosomashishini abasakhasayo abalulutsha abangakwaziyo ukuxhamla kwezinye iingxowa ezisungulwe ngurhulumente ukuncedisa amashishini ngeli xesha lokumiswa ngxi kweentshukumo.Usihlalo wale Arhente umnumzana uSifiso Mtsweni uthi iNYDA izama ukunceda ulutsha olunamashishini amancinci angakwaziyo ukuxhamla kwezinye iingxowa ngenxa yemiqathango ethile. Le arhente yophuhliso lolutsha iNYDA ithi ifikelele kwisigqibo sokuba isungule ingxowa-mali eza kunikezela ngenkxaso-mali kulutsha olunamashishini asakhasayo nanjengoko ingengawo onke amashishini amancinci aza kuxhamla kwezinye iingxowa ezisungulwe kwiinzame zokunciphisa ulwamvila lwentsholongwane ye-corona. We as the NYDA decided to say, let's have a specific fund that will look at youth-owned enterprises, particularly micro enterprises, because sometimes when you talk about SMMEs, we tend to forget the other M, which is your micro enterprises. Your guys running a small, township-based business, whether it be a tire business, whether it be a small gym, whether it be, a confectionery where somebody just produces cakes and scones, and they make about 5,000, 6,000, 7,000 rands a month. And those particular young people, if you look at the schemes that are available, some of them don't really qualify because you may need to be UIF registered, you may need to be VAT registered. So we said as the NYDA, let's look into those young people. Usihlalo wale Arhente uSifiso Mtsweni uthi yimali efikelela ku-R10,000 eza kunikwa la mashishini ukuwancedisa kwezinye iindleko zawo kwaye ukuze ishishini lixhamle kule ngxowa kufuneka libe kanti libhalisiwe kwaye libonakalise kuba le nkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo ibe nefuthe elibi kwelo shishini. Obviously, your business needs to be registered. Your business, both in CIPC and SARS, you must have existed for the last 6 months or so. You must demonstrate, whether through order books, invoices, that the lockdown has actually affected your business in a negative way. You must be South African and you must be between the ages of 18 and 35. Incwadi yokufaka izicelo ifumaneka kwiwebsayithi yeNYDA ethi www.nyda.gov.za ukanti ulutsha lungafumana iinkcukacha ezithe vetshe ngale nkxaso-mali kumakhasi onxibelelwano ale Arhente, ikhasi layo kuTwitter lithi @NYDA RSA, kuFacebook lithi National Youth Development Agency.